Aspetta ca circaru, a circaru un pezzu di pannolini. Ora, chissi ccà mi piaciunu, chissi. Teni ccà. Non ce n'è cchiù? No, chissi su i migliori. Cu chissi, chissi non sono... Guarda, ti posso dire una cosa, cu un tantu di pannolino tu puoi fare fino a 5 litri di pipì. Bravo, poi iri. Antonella, signora. Antè, 10 euro ci abbastano? Il resto è suo, signora. Si accattasse una bella pizza stasera, amore, eh. Una bella pizza in mio onore. Salutamu, salutamu a tutti. Ancora cu buttigghione ca rinterra. Ancora ca rinterra. Brava, a tenere lo sguardo fisso, signora, salutamu. Mi dispiace che ci venne male a pigghiari i pannolini. I misi io ieri sira. Cioè, io cerco di metterli al meglio, però mi veni mali certi voti, e da 'ncapu, io sugnu bassu, sugnu curtu. Cioè, e certi voti c'è la pancetta pure. Tu non sei ragione, non scaffare, bello fuori. Va bene, lo farò, lo farò.